Allahu, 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 Allah, Allahu. Kehadiran kita di sini, ini adalah bentuk cinta kita kepada Nabi. Jaji to engka tu maddeppu-deppungeng, to melo marengkalinga, to melo mengkalinga hikmah. Hadirin Bapak Ibu, tomatoakku iya maneng, alhamdulillah, nasaba fammasena Fuang Allah Ta'ala, nassabari ri lalenna iya wenniewe to fada engka sifakainra-inra, to fada engka sifakarennu-rennu. Tentu masing-masing kita ada kesibukan. Naikia narekko deceng memang harus diperjuangkan. Itu narekko deceng memang haruski berkorban. Saya yakin di antara kita di sini engkana malufu-lufu wettanna. Engka tona cakkaruddu. Naikia insya Allah nawala Fuang Allah Ta'ala yaitu perjuangatta. Yang penting ikhlaski. Dan mudah-mudahan kedatangan kita di tempat ini kongka lasatta mamagi-magi magattiki nafadisingi Fuang Allah Ta'ala. Ketika ada hajat kita, mudah-mudahan magatti nalomoang Fuang Allah Ta'ala hajatta, insya Allah. Oleh karena itu, ucapan alhamdulillah wa syukurillah atas segala nikmat dan karunia dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena harus kita pahami bahwa yang membuat kita sukses bukan kehebatan kita. Iye mebbuki madeceng tennia atanrengeng sikolata. Iye mebbuki sukses tennia awatangetta, tennia to ahebaketta. Tapi yang membuat kita sukses adalah Allah yang memudahkan pekerjaan kita semua. Maka narekko tame wettu sempajang, nengkaki ri tujunna jama-jamatta, fa biasa tu engka tau, "Silessureng, lo massempajang," nasejjolo sappaka dalle. Padahal bagaimana kira-kira engkau mau mencari rezeki, sedangkan engkau tidak dekat sama sang pemberi rezeki? Makanya, di dalam kesempatan ini, yakinkan pada diri kita bahwa saya dari Allah, saya pun akan kembali kepada Allah. Yang membuat saya berhasil, yang mebbuka madeceng, bukan kehebatan saya, bukan kemampuan saya, tapi yang mebbuka madeceng, nasaba namudahkangngi Fuang Allah Ta'ala jama-jamakku. Maka kita berdoa, mudah-mudahan tuli namudahkangngi Fuang Allah Ta'ala jama-jamatta, insya Allah ri lino nassabari nato manyameng-nyameng matu ri esso ri munrinna Fuang Allah Ta'ala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita kirimkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang diutus oleh Allah di muka bumi ini menjadi panutan untuk kita semua. Insya Allah, yaccinrele Nabitta asalamakeng mannessa tajekki. Maka dari situ, mudah-mudahan to fada maufe, insya Allah, ri esso ri munrinna Fuang Allah Ta'ala, iruntu'i syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak dan ibu-ibu, sininna tomatoakku ata mateppe'na Fuang Allah Ta'ala engkai hadir. Ri lalenna iya wettuewe, saya diamanahkan untuk memberikan hikmah maulid. Akan tetapi, sebelum saya lanjut, saya memohon maaf yang sebesar-besarnya. Niga nammissengi matu semenjak mabbicaraka, kamma nengka fawakku de tassicocoki, werakkedakku tassifato, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Saya hanya manusia biasa yang tidak luput dari kesalahan dan kekhilafan. Akan tetapi, niat kita semua pada malam hari ini tentu deceng pada yakkattai. Dan apa yang ingin saya sampaikan semata-mata demi kebaikan kita semua. Mudah-mudahan engka hikmah ritiwi lesu, nassabari engka yala sulo, weddingngi engka yala sebagai landasan di dalam kehidupan sehari-hari kita. Tomatoa malebbikku, silessureng malebbikku engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Pada hakikatnya, iyero iperingati ancajingenna iye wenniewe, itulah manusia yang paling mulia. Seandaina tennia gara-gara alena, de'i gaga lino lolo lise. Itu seandainya bukan karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan suruga ifancajingengngi tau engkae mateppe, tau engkaewe makanja, tau engkaewe simata beribadah kepada Allah. Sebenarnya surga itu tidak akan masuk surga umat seseorang, iyarega siddi umma, narekko de natama Nabitta beserta umatnya di dalam surga tersebut. Maka termasuk amaufekeng yappunnai idi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak masuk umat terdahulu ke dalam surga sebelum tamai suruga umma'na Nabi Muhammad sibawa ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah." Pauwi, narekko mufoji Puang Allah Ta'ala, engkau cinta kepada Allah, maka accueriwi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majeppu narekko muaccinrolaiwi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sitongeng-tongenna ampunan Allah kepadamu, dan Allah akan mengasihimu, dan Allah akan memberikan ridho kepada kalian semua. Iyanaro saba'na yappatu-patukekki, iyaro saba'na ifodakki, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Majeppu ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam engka akkacioreng madeceng, suri tauladan yang baik, maka ketika kalian ingin bahagia dunia, bahagia akhirat, maka accinrolewi anu aga ya engkai fura nappagguruang Nabitta lao ri fada ridi maneng. Makanya, seddi amaufekeng yappunnai karena kita terpilih sebagai umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya, nasseriki jagaiwi aleta. Jagai aleta dari segi apa? Iritai kesehariatta, iritai ri lalenna tassessoe ri atuo-tuongetta, bagaimana akhlak kita, maga sipa'ta, ampe namoga-moga Nabitta yaccinrolai ri lalenna keseharian kita. Tennia toga ampenami kedo-kedo laingnge yaccinrolai, tennia toga wajunnami anu laingnge yaccinrolai, sehingga mengaku umat Nabi, tapi terkadang kita tidak tahu siapa Nabi, kita tidak mengenal sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pak, mega mopa tu tau makkukue, Pak. Itanai makkeda niga senna ambo'na Nabitta, mangangami. Tennia ngangata itajeng jawabanna. Itanai makkeda niga indo'na Nabitta, naseng niga siro. Tapi yekko feleng ifodangngi, nafala maneng. Yekko artis ijellokengngi, nisseng maneng. Bahkan yang terkadang muncul adalah berpakaian kita, mabbajajuki. Nasamannaha tenniana Islami wajue. Nasamannaha tidak menandakan umat Nabi Muhammad wajutta. Sehingga apa yang terjadi? Kita mengaku umat kepada Nabi, tapi ternyata keseharian kita tidak menandakan umat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanya, narekko tafoji Fuang Allah Ta'ala, kita cinta kepada Allah, maka ikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam sebuah riwayat, yero Nabitta tau makessing, tau makanja. Irampei makkeda, yero Nabitta semasa hidupnya fabbalu fadangkang. Ternyata pada waktu itu engka tau melo mangelli. Ina deha na melo mangelli narekko tennia ko Nabitta. De na melo mangelli narekko tennia ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaji maddeppe ko Nabitta, "Loka melli appakko ya Rasulullah." Aga naseng Nabitta, "Eh, tabe maraja. Sare are'ni balukku tarala iya yessoe. Weddigga ko siki sewali mattekka, ibage-bage dalle'e." Mulianya akhlaknya Nabi. Tapi aga naseng tau melo'e mangelli, makkedewi hade, okko to mahaidi melo melli. Okko to mahaidi. Alhamdulillah, mudah-mudahan begitu jadi kampungta ya. Narekko sare are'ni tarala naseng, "Waja sana jolo, koni jolo sewali mangelli si." Aja tosi nafada idi mabbali balu sipeddi-peddireng ati. Aja tosi nafada idi massikampong sijajjareng nyawa. Itu akhlak Rasulullah itu. Jaji naarahkangi tauwe, nafodangi tauwe makkeda, "Eh, okko siki sewali jokka mangelli, Neke makkeda iyaro to melo'e mangelli, "Ya Rasulullah, ine okko tomi ha idi loka melli." Aga nasa Nabitta, "Attajeng-tajekki fele cinampe, wattekka sewali. Nasaba aga melo telli, engka mato koro sewali. Iya mato tu matu nassabari tale ro agagae." Jaji mattekka Nabitta ko sewali, makkeda, "Weddigga ubalukekki balutta, nasaba pakkue melo'na melli." Begitulah akhlaknya Rasulullah. Maga kanja'na ampena Nabitta. Makanya, aja lalo ga melo siremeh-remehkan gara-gara penghasilan dunia. Dena fada-fada maneng dalle'na tauwe. Tidak sama semua rezekinya orang. Makanya ada orang makura dalle'na tapi mega sahaba'na. Magi na mega sahaba'na, nasaba akessingenna ko padanna rupa tau. Akanjakanna ko padanna rupa tau, tapi engka to tau mega dalle'na tapi yassibenci-benci. Kira-kira kalau saya tanya kepada kita, tega tafoji? Sedde pendapatan tapi banyak sahabat dibandingkan mega pendapatan tapi nabenci manekki tau. Aro mammulani tu takkajenna. Padahal yang cita-cita kita adalah to melo mega pendapatan, terus banyak sahabat. Bagaimana caranya? Caranya adalah berbuat baik, appidecekki, nasaba laungenna decengnge, figau'i decengnge, lesu matotu ri aleta. Figau'i akessingengnge, lesu matotu ri aleta. Maka inilah yang penting untuk kita terapkan supaya ukhuwah ataukah hubungan kita baik di kampung kita. Jaji aja gaga je poji sipandang-pandang enteng. Aja to gaga poji sifau-fau maja. Dalam artiah berbagi rezeki. Nasaba sininna rufa tauwe pasti ada kelebihan dan kekurangan. Nappani namoje maga heba'e, namo maga jagoe, engka nengka na to madodong. Engka nengka na denrulle. Naega namo tau mate inonori, depa nengka to runtu tau mate alena mato mallala lo kuburue. Pasti orang lain yang membawa kita. Maka apa mau kita sombongkan padahal kita butuh orang lain? Ena wedding. Pak, biasa toto engka tau, detto ga ko kampotta, komiro mabela. Wah, mentang-mentang masagena-sagena ni pappeneddinna ro. Sukses-suksesnya totongenna ro. Biasa ni mannenna tanri tanai. Biasa ni mabberekkada temmapikkiri. Nasengaga toje lo nabbantungang eroe, na alena lagi nateggenne, alena lagi natessidafi. Maaf, iya faga nabantuki tauwe ko waramparang, iya faga natuluki tauwe narekko makanan, sampaikan pada diri kita, yekko de nulle bantu waramparaka silessurekku, alena ammana kairekka kuburukku ko mateka. Yekko de nisseng makkai kuburu, alena ammana jairekka kaciku ko mateka. De nisseng makkai kuburu, de to nisseng majjai kaci. Saya rasa tidak ada orang yang tidak tahu berdoa. Makanya, niga nammissengngi alena ammana mello doangekka, nengka dosaku, nayaddampengekka ri Puang Allah Ta'ala. Karena kita tidak tahu doa siapa yang diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka termasuk pesan Nabi sallallahu alaihi wasallam, yekko engka ifoji, aja muni ifoji ladde, yekko engka to icacca, aja muni cacca ladde. Kenapa? Orang yang kamu suka bisa jadi kamu berbalik tidak menyukainya, dan orang yang kamu tidak suka bisa jadi kamu berbalik menyukainya. Pak, biasa to tungkero. Bahkan iya makkukue bua, engka tu anggota laddetta makkukue. Engka tu sahabat laddetta, aja moni curitangeng maneng. Aja moni fodang maneng, ifau maneng anu dena wedding ifau magi. Sifojiki iya ulengnge, belum tentu sifojiki uleng pemeng. Belum tentu sifojiki tau pemeng. Ifau maneng anu de medding ifau, akhirnya sicaccani, natattani jata di mana-mana. Mappakkutu yanu, mappakkutu yanu. Bahkan yekko engka toi cacca, aja muana lempu pajjallotta cacce tauwe. Kede ucacca ladde iyaro wanu ladde ro, jangan. Kenapa? Karena bisa jadi dia nanti yang membantumu suatu saat nanti. Bisa jadi dia yang menolongmu suatu saat nanti. Makanya kepedulian yang harus kita terapkan. Kenapa? Karena kita manusia, bukan siapa-siapa. Akan tetapi, yang mengkayakan kita, yang menghidupkan kita, yang mensejahterakan kita adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanranna asukkurukenna siddiata, taggattungi magai batena siame-ame ri fadanna rufa tau. Itu sangat penting. Makanya, Nabi menyampaikan, "La tadkhulul jannah hatta tu'minu." Tidak masuk orang di dalam surga kalau tidak memiliki iman. De natama suruga tauwe narekko dega teppe'na. "Wala tu'minu hatta tahabbu." De na termasuk tau mateppe siddi tau narekko nafojiwi sisala-sala. Pak, biasa toji engka tau, Pak, we, mapettang tongeng ji atinna. Namo manu na bali bolana mattekka majato naita. Mattekka manu na bali bolana. Makkeda bali bolana, "Kasitu naseng manu na laja tappa." Muhammad, Muhammad. Aga bicenne mannanna manu e, makkeda samanna to makanja-kanja tappana koro. Bosku nare-are. Tidak boleh begitu. Taddampengka maraja di, aja lalo ni faddi bola jero. Yasengnge bicara maja, farengkalinga maja, fakkita maja. Saya tadi di daerah sana, saya menyampaikan begini. Engka tu tau makessing matanna, tapi maja fakkita. Engka to tau makanja doccilinna, tapi maja parengkalinga. Engka to tau makessing timunna, tapi maja timu-timu. Tegana yaseng? Makessing modele'na matanna, neyekia anu majami tuli naita. Tuli kekuranganna mitai nasappa. Tuli jana mi tauwe tuli najelling. Bettuanna makanja modele'na matanna, tapi maja fakkita. Mo maga bateta modele'i matatta, nasaba gaya, nasaba bello, mualengi lensa, mualengi aga. Mabbaju kudara, mallensa kudara to. Mabbaju onyi, mallensa onyi to. Mo maga bate maggaya, maka mata itu tetap melihat, tidak ada pengaruhnya lensa. Maka apa yang paling penting? Yang paling penting adalah kita ikuti akhlaknya Rasulullah. Makkita matatta, usahakan anu makanja naita. Makkita matatta, usahakan anu makessing natangnga. Akan tetapi, semakin berkembangnya zaman, coba periksa diri kita. Mampu menonton sinetron 3 jam, nulle ma Facebook ta 2 jam, tapi de nulle mangaji 5 menit. De nulle mangaji 10 menit. Kenapa? Karena tidak bisa kita memperbaiki mata dalam makna dengan kebaikan. Makanya, sebelum kita pulang, latih mata. Sarekkuammengngi iyero nitai anu makanja. Iyero natangngai anu makessing. Terkhusus yang dilihat adalah mencerna bagaimana ciptaan-ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tugasnya mata bukan untuk menilai orang. Tugasnya mata bukan menghina orang lain, tapi tugasnya mata adalah menelaah bahwa ini adalah ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, narekko toruntu tau mabonde-bonde, tau madoko-doko, tugasmu aja mumanguja, urusui alemu. Maka mata dijaga dengan baik. Pendengaran, makessing ammani modele'na doccilie, tapi maja parengkalingae. Anu majami tuli nengkalinga, anu masalami tuli nengkalinga. Afa engka to tu tau, Pak, taibati, yekko gosip, curita sala, namo 3 jam bertahan to. Ne yekka narekko carama, nappi 30 menne mausini lo lesu. Kenapa bisa begitu? Karena pendengaran terbiasa dengan yang tidak baik. Makanya biasakan mendengar sesuatu yang baik. Yekko engka lalo ko docciletta, kareba makalalaing, asala-salang, sampaikan kepada diri kita. Mudah-mudahan dia bisa berubah. Mudah-mudahan dia bisa semakin baik. Aja tosi naidi mancaji racung di mana pun kita berada. Jangan sampai seperti itu. Maka biasakan telinga mendengar yang baik, telinga mendengar yang baik, telinga kita mendengar yang baik. Mulut kita, timutta, kammana makessing modele'na timue, tapi terkadang to maja timu-timu ko padatta rupa tau. Iya mana melo ifau, iya mana, iya mana melo messu, iya mana. Padahal sebaik-baiknya mulut seseorang, bagaimana caranya? Berpikir dulu baru berbicara, jangan berbicara dulu baru berpikir. Jadi narekko engka melo ifau, to mappikkiri, sitinaja moga ufoiye, makanja moga ufoiye. Kenapa? Karena terkadang di antara kita nangga biasa yasengnge bicara, nangga biasa yasengnge werekkada, sehingga tau matoakku iya maneng, apa yang keluar dari mulutmu, apa yang dilihat oleh matamu, apa yang didengarkan oleh telingamu, ke mana kakimu melangkah, Ke mana tanganmu memegang, nanti kalian akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, aja' lalo naifaddibola iyaro yasengnge saling caci maki, saling merendahkan, saling menghina. Nabi sangat cinta dengan ukhuwah. Nabi sangat sayang dengan persatuan. Sampai-sampai suatu ketika, ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika sedang duduk di dalam masjid, tiba-tiba ada orang yang masuk kencing di dalam masjid. Bagaimana reaksi Nabi? Nabi tidak marah. Justru sahabat yang merah dia punya muka. Macai sahaba'e, melo gettengngi feddanna. Tapi apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? "Sahabatku, nalamua deceng tamai masigi'e, insya Allah ikko naratte wettunna, mainge' motu ko de' cau'i." Itulah akhlaknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaji ko to melo makkampareng, aja' nainafessu ifake. Inarekko to melo podangngi tauwe, aja' nasussa ifake. Tapi kita nasihati orang dengan baik, karena Nabi cinta dengan kasih sayang, Rasulullah sangat suka dengan yang namanya saling menghormati dan saling memuliakan. Bapak-bapak dan ibu-ibu, sininna tomatoakku ata mateppe'na Fuang Allah Ta'ala yang engkae hadir. Selanjutnya, ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang sangat-sangat begitu berpengaruh sampai kapanpun. Makanya narekko meloki isenge', meloki tuli berpengaruh, narekko tuo-tuo akkegunangngi yero adisi-disingetta. Ancaji cahayaki. Apa engka ada toriolo, mate watakkale, temmate rampe-rampe. Buru watakkalewe, naiyeke aja' naburu rampe-rampewe. Dan itu terjadi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ittana nalabe'e, lelena ri fammasena Puang Allah Ta'ala Nabitta, tapi sampai hari ini nama umat, bahkan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masih nomor satu orang yang berpengaruh dalam perkembangan dunia ini. Namo non muslim, namo tania selleng mengaku to, makkeda orang yang paling berpengaruh di dunia, nomor satu atau yang paling di atas namanya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaro farellu yala modala ri makkadanna, yekko melo italusuri yang membuat Nabi seperti itu karena akhlaknya yang baik. Ampena makanja. Makanya idi umma'na, pakanjaki lalo ampeta, fakessingi lalo ampeta, nasaba mate watakkale, aja' namate rampe-rampeta ri fadatta rufa tau. Buru watakkaleta, usahakan de' nengka naburu rampe-rampeta ri fadatta rufa tau. Makanya nanti kalau kita kembali ke rumah masing-masing, engka cedde kalimat terenungkan. Kalimat apa itu? Belajar sama es batu. Ibu bapak sering lihat es batu? Itu nanti kalau kita pulang bisa direnungkan itu. Maga yaseng es batu, iye nessuna fole kulkas e, yakkeguna togi yarega na de, tette'i maccolo. Es batu begitu. Iye nessuna fole kulkas e, yakkeguna togi atau de'na yakkegunang, tette'i maccolo. Aga bettuanna? To lesu ko bolata takkajenne makkada, iyena to messu pole babuana indo'ta, iyena to messu pole wattanna indo'ta, yakkeguna togi sungetta atau de, imanfaatkan togi umurutta yarega na de, yang jelasnya kita suatu saat nanti akan meninggal dunia. Makanya Nabi menyampaikan, "Man tala umruhu wa hasuna amaluhu." Silebbi-lebbi tau di antara kita adalah yang panjang umurnya, lalu banyak kebaikannya. Jaji wedding ammani ero makkada, akko mannennaka na tersinggung tauwe, lebih baik mammekkoka. Yekko de ulle mappedeceng, aja tona wakkasolang. Yekko tennia jurusakku, mammekkoka. Yekko tennia urusakku, de naweddikka mette. Afa iyamitu maderri mancaji sussa. Iyamitu maderri mancaji anu masalah. Afa namo tennia urusatta yurusu to. Namo tennia idi makkamaja cicilang, idi to wita masemmeng. Padahal aja na je yaleng ale lasa. Urusatta to na taurusu, jama-jamatta to na tafakanjaki. Nasaba balum tentu tolle murusu urusatta, urusanna site melo tajampangi. Makanya, Yekko to messu pole babuana indota, yakkeguna togi umuru'e, yarega de', tette'ki akhirnya kita meninggal dunia. Maka harapan kita, kita berkeinginan panjang umurta, malampe sungetta, enrengnge megai pappedecetta. Tabe maraja, itu yasengnge pappedeceng, yasengnge akessingeng, de' to tu nanre ongkoso. Sideceng-decenna, usahakan tuli massidekkaki lalenna sesso siwennie. Aga yassidekkang? Namo senyumammi sidekka to iyatu. Namo cawa cabberu'mi sidekka to iyatu. Apa engka to je tau makkukke namo cawana de' kuto soli. Namo pippi otona catommoni. Namo pippi motorona catoni mette-ette. Berbagi senyum kepada orang. Siruntuki tauwe, "Kareba sappo, disi-disi moki ga?" "Iye, we, we." Tambah nyameng. Ternyata itulah yang dilakukan orang tua dulu sehingga rezekinya berlimpah. Magi? Makanja komunikasinna, makanja persatuanna, makanja ukhuwahnya. Terbukti orang tua dulu irite kondisi ro wettue, uppanna-uppanna nalempe, okkomi sideppe bolae maderri mattikka bale. Onroi gana dalle. Wettu faui, cia cappu faue. Onroi gana dalle. Neka bagaimana sekarang? Maderri nonnoni saloe, maderri nonnoni tasie sappa bale, na maderri mofa degaga iruntu. Kenapa bisa? Karena memang orang tua dulu, tomatoa-tomatoatta riolo, makessing metto komunikasinna, makanja penghargaanna. Narekko engka tau tuda-tuda ko saliweng bola, nalalo tauwe, ina makalallaing nasedding narekko de nagora tau. Aga mulempa sappo? Padahal irissenni ro makkada otti nalempa na to gora mofa. Coba, masih ingat tidak tahun berapa itu? Aga talempa sappo? Nasa iye otti sappo. Nasa tuo malampe sungetta sappo. Mudah-mudahan namudahkan Puang Allah Taala jama-jamatta. Terima kasih banyak sappo, engka otti tala dua seppe. Kasih dalle. Sebenarnya menjaga silaturahim itu napoleki dalle. Jaji ko mega banci itu tau dega dalle itu mega bancinna tu. Jaji ko mega sahabat baru kita welcome kepada orang, bagus komunikasi kita dengan orang, banyak rezeki kita. Mega dalletta. Olo nafattekkasiki tauwe beppa, desi najaji. Nasa, "Ah, ajana. Ai, ajana." Kenapa? Karena bisa jadi jelek komunikasi kita dengan orang. Jaji orang tua dulu, yekko engka tau lalo ko sideppe bolana, engka tau lalo yolo bolana, ina de nakalangi ko de nagora, aga talempa ye otti. Bayangkan, engka sidalle. Cuma faktor itu yang membuat mereka rezekinya berlimpah. Tapi coba sekarang, makkukkue gere tacoba-coba. Yekko engka to mallempa otti tagora. Coba ni. Makkada aga talempa sappo, tanna makkada missenni otti gora mofo. Apa maknanya? Maknanya adalah semakin berkembangnya zaman, engka tongeng sanengka makkukkewe, iyapa nato sisappa kongka farellu. Iyapa nato setteka kongka icaning. Iyapa nato makessing narekko engka yapparelluang. Sehingga hal ini sebenarnya tidak baik. Aja lalo na iyapa to mette ko tau engka fa yelori. Aja lalo na iyapa to makanja engka fa yakkattai. Jangan memiliki akhlak seperti itu. Makanya dijaga dengan baik ukhuwah kita, karena tidak selamanya kita sehat, tidak selamanya kita mampu seperti ini terus. Makanya ko lesuki matu bolata, tatanai aleta, tapodangi aleta, makkada semenjak saya hidup, bagaimana hidupku, apakah umurku bermanfaat, apakah tidak, nasaba dessa tuga macca nilai aleta sangadinna aleta sendiri. Sininna tomatoakku, ata mateppana Puang Allah Taala engkai hadir. Selanjutnya, ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam irampe ri lalenna kitta Barasanji. Syadidal haya wat tawadu. Nabitta Muhammad tau matanre siri. Tawadu, maraja appaketuna ale. Saya rasa defa gaga tau masolang atutungenna ko tawadu. Saya rasa belum ada orang hina karena dia tawadu. Iya metto namaderri tauwe masolang narekko nabanggakang ladde alena. Iya metto namaderri matuna biasa tauwe narekko tuli narampe alena mappakkoka, mappakkoka. Padahal Nabitta Muhammad adalah orangnya tawadu, maraja appaketuna ale. Bahkan Nabitta sallallahu alaihi wasallam nafoji mato sideppe tau kasiasie. Nafoji siraga-raga to feddie. Tapi banyak umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fadannami tau sogi lo newa bergaul. Fadannami engka pangka'na lo newa sibawa sianggota. Padahal itu tidak dianjurkan oleh Rasulullah. Bagaimanapun kondisi, tau mafeddi, tau engka-engka, tau degaga, tau mareaga, sebaiknya kita menjaga ukhuwah kita dengan baik. Makanya Bapak Ibu tomatoakku yamaneng, syadidal haya, to matanre siri, wattawadu, sibawaga maraja appakatuna ale, membantu orang niat karena Allah. Tabe maraja, yekko fura tabantu tauwe, furai tatulung tauwe, tasampe batu malefa, subbui decetta ko tauwe, subbu toi asalengeng tauwe lo ridi. Ko furai tulung tauwe, idi nammissengngi sibawa Fuang Allah Ta'ala. Aja tosi na idi tuli podangngi tauwe makkeda, "Bicenni tanne iya, bicenni tanne iya, bicenni tanne iya." Magi memang bicenni tanne idi. Tidak boleh ungkapkan hal seperti itu. Bantu saudaramu, bantu sahabatmu, karena yang kamu harapkan adalah ridho dari Allah. Cuma, yero tau furai ibantu, isseng-isseng toi aleta. Pak, biasa tongka tau ibantu, samana de nisseng alena. Namo terima kasihna di koto kaddo. Padahal tidak. Justru berterima kasih itu membuat kita semakin hebat di mata manusia. Maka jangan pernah berhenti mulut ini berterima kasih ketika seseorang membantu kita. Seseorang menolong kita. Makanya kita disuruh belajar sama garam. Biasa ki mita garam, Bapak Ibu? Tassiaga ellinna fajjewe. 5000, mega nakenna. 10.000, tellu ban nakenna. Tapi apa pembelajarannya? Garam boleh murah, naiyakia namo anre majjuta, detto gangke'na ko dega fajjena. Itulah makna kesederhanaan. Maka sederhanalah, berbuat baiklah. Kenapa saya katakan begitu? Nasaba yero yakkiceccengnge barakka pole ko Fuang Allah Ta'ala. Jangan kau menilai banyaknya, karena banyaknya belum tentu membahagiakan, sedikitnya belum tentu menderitakan dirimu. Tapi yang kamu cari adalah berkahnya, lebbi fi kessinna narekko maegai nabbarakka. Tapi taroi cedde ko mabbarakka'mu. Biasa kan kita dengar, lebih baik macarefo wajue, tapi mafaccingi foleangnge, daripada wajuewe mafaccing, tapi macarefa foleangnge. Makanya, ayo kita berusaha mencari keberkahan. Fekkogi carani runtu barakkae? Saya kasih sedikit pemahaman mengenai barakka. Barakka itu ziyadatul khair, tattambai decengnge. Jaji narekko engka tau tungke-tungke esso tattambai decenna, berarti berkah hidupnya orang itu. Yupakkolingi pemeng. Narekko engka tau setiap hari meningkat kebaikanna, meningkat decenna, maka berkah hidupnya orang itu. Ziyadatul khair, barakka itu. Cuma, iro yasengnge barakka, yuraga tofa. Yuraga. Aga yaseng yuraga? Saya kasih semacam gambaran begini. Sininna hallala'e belum tentu mabbarakka. Tapi sininna mabbarakka'e pasti hallala. Jaji, itu yasengnge barakka yuraga tofa. Tegana yaseng? Contoh, kita ke rumahnya orang. Tojokka bolana tauwe. Nafalennekekki kopi. Nafalennekekki teng. Iyero tengnge, narekko melo iyenung, de namarigaga, afa idi memang ifassureng. Hallala'ni asenna ero. Tapi narekko lokki penrei alabbirenna mancaji mabbarakka, hallala toi, bagaimana caranya? Iyafa nayenung, yekko makkeda funna bolae, tabe tainungi tetta. Mabbarakkani tu. Tapahanni wasengnge? Pakkolingi pemeng. Tojokka bolana tauwe. Nafalennekaki teng. Iyero tengnge hallala'ni, nasaba idi memang nafassureng. Ne iyekke narekko meloki penre'i mabbarakka, iyafa nayenung, yekko makkeda funna bola, tabe tainungi tetta, iyanaro yaseng mabbarakka. Fa mega to tau nappi messu tengnge, tamami funna bola malengi sanggara, cappuni tengnge saliweng. Nedda'no sanggara. Begitu berkah. Sehingga secara fakkita mata, ini penting. Galutta, fangempatta, balu-balutta, idi memang atas nama. Tapi secara hakikat, itu cuma titipan Allah. Idi memang atas nama fangempangnge, idi atas nama galungnge, idi atas nama jama-jamang linota. Ne iyekke secara hakikat, itu hanya titipan Allah. Maka kita melihat Al-Quran, "Fa idza qudiyatis shalah." Narekko furani massempajang, narekko furani massempajang, "Fantashiru fil ard." Tabberrini sappai dalletta. Faggalungnge loni maggalung, fapangempangnge loni mappangempang, fakantoroe loni makkantoro, fabbalu'e loni mabbalu. Kenapa? Karena sudah ada izin. Siapa yang memberi izin? Yang memberi izin adalah yang punya apa yang kita miliki, yakni Allah. Makanya koloi mabbarakka jama-jamatta, melo makessi jama-jamatta, assempajakki jolo, nainappa jokka ri jama-jamatta, maka insya Allah berkah itu semua. Barakka ini. Enaro denre ufau. Makkada aja lalo takkada, "E Puang, de wassempaja jolo, massappa dalleka. E Puang, de wassempaja jolo, Puang, massappa dalleka." Foda lalo aleta makkada, "Fekkogi je carana massappa dalleka narekko de umacawe, niga malekka dalle." Makanya tomatoakku engkae hadir. Kembali lagi saya sampaikan, rezeki bukan hanya sekadar uang. Dalle, tenniatu makkada waramparang. Makanya saya mau kasih tahu juga, silaingeng tu pappenyameng, silaingeng pappedalle. Biasa tengkalinga, Bu, pappedalle siba pappenyameng. Iyasengnge pappedalle, sininna fole saliweng. Pappedalle maneng asenna. Engka oto, engka bola, engka dare, engka fangempang. Sininna pole saliweng, pappedalle maneng. Aga tosi yaseng pappenyameng? Sininna anu folewe ilaleng. Pappedalle pole saliweng, pappenyameng pole ilaleng. Agero pole ilaleng? Makanja fakkita matae, makessi parengkalinga doccilie, makanja mofi jokka jewe, makanja mofa maggessa limae, inaro yaseng pappenyameng. Makanya, narekko engka tau masalah jama-jamang linona, maga muatu appangempangnge sappo, maga muatu balu-balu'e silessureng, yekko masala-sala dalle'na, yekko masala-sala jama-jamanna, makkeda dega dalle. Dega dalle, Pak, magi pole saliweng. Tapi tacoba tanai tau mafeddi isie. Tau mafeddi babuae. Magani babuata sappo, magani sitta sappo, dega nyameng. Karena nyameng pole ilaleng, pappedalle pole saliweng. Ya, makanya ini penting. Tapi engka seddi digambarkan oleh Nabi, iya nekko iyaro makanja mampu merangkul pappedalle, mampu juga merangkul pappenyameng. Aga iyaro? Ketenangan hati. Makanya Nabi mengatakan, engka tu ri lalenna watakkalena tolinoe. Iyekko iyaro sehat, sehat manengi laingnge. Tapi iyekko iyaro masemmeng, masemmeng manengi laingnge. Mo maga loppona bolae, mo maga egana dare, mo maga egana gaji, iyekko atie macifi, de nengka nagenna atutungengnge. Moto maga sehatna matae, moto maga sehatna doccilie, moto maga kanja'na timunna siddi tau, iyekko atinna masemmeng, siladda to mattuju. Makanya ini hati sangat penting. Makanya kita selalu berdoa, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik." Bahkan termasuk sebuah riwayat itu, engka nengka nasifabbicara pangulutta Nabi Daud siba pangulutta Nabi Sulaiman. Pangulutta Nabi Daud siba pangulutta Nabi Sulaiman sifuane'i. Ambo'i pangulutta Nabi Daud, ana'i pangulutta Nabi Sulaiman. Dua lice fakkutanana, dikku fonco tapi malamu maknana. Aga fakkutanana? Yang pertama, Anakku Nabi Sulaiman, nasengnge pangulutta Nabi Daud. Tegaro megana tau tuo atau tau mate ko linoe? Aga jawabanna? Makkeda pangulutta Nabi Sulaiman, "He ambokku, iyero naitai mata, megangngi tau tuo, tapi secara hakikat megangngi tau mate." Magi nengka? Namoro naseng tuo tauwe, narekko mate atinna, fappada tau mate jokka-jokka. Hati-hati. Ekko mate atinna tauwe, aja nenre bola. Makanya kita selalu ifodakki, tenniatu amegang waramparang patennang ati. Tenniatu aloang waramparang patennang ati. Tennia aloppung bola patennang ati. Aga naseng aya'e, "Ala bizikrillah tatmainnul qulub." De'gaga patennangngi atitta sangadinna maringerrang ku Puang Allah Ta'ala. Tidak ada yang bisa menenangkan hatimu kecuali engkau banyak mengingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertanyaan kedua, makkedai pangulutta Nabi Daud, "Anakku, tega megana olokolo atau rufa tau ko linoe?" Makkedawi ale malebbi'na Nabi Sulaiman alaihissalam, "He ambokku, iyero naitai mata, megangngi rufa tau, tapi secara hakikat megangngi olokolo." Magi nengka? Naseng, de'pa gaga olokolo massifa tau, tapi maderri engka rufa tau massifa olokolo. Kenapa bisa? Karena hatinya yang tidak baik. Makanya magi na maderri lao kiri lao kanan tauwe, takkalufa ri agamae, mallulu-lulu nasaba atinna masalah. Makanya kenapa kita penting mendengarkan nasihat? Karena sering kita dengar siraman rohani, siraman kolbu. Maka dengan membaca Al-Quran, memperbanyak berzikir, itulah yang menenangkan hati kita. Iyenaro pakessingi atennanganna atitta. Makanya, saya mengajak kepada kita semua, hidup ini cuma sekali. Ya, sisemmi tu tuo. Apa makna ungkapan ini? Ungkapannya di sini bermakna, takkalata pada tuo, akkegunangngi adisi-disingetta. Jangan sombong apapun itu. Waramparang aja tasombong gara-gara waramparang. Fangka matanre aja tasombong gara-gara fangka matanre. Jabatan aja tasombong gara-gara jabatatta. Magi? Silalonami Fuangnge ko tappa lo mala yatu. Mudah bagi Allah ingin mengambil itu semua. Tapi jadikan kepada diri ini bahwa apa yang saya miliki itu adalah titipannya Allah untuk saya. Maka saya mau jadikan sininna aga ri aleku sebagai jembatang, madecengi tauwe gara-gara iya, suksesi tauwe gara-gara iya, sehingga ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menyampaikan pesan kada pangulutta Sayyidina Ali. Aga pesanna? Hai Ali, seandaina gara-gara aleta namadeceng tauwe, gara-gara aleta nasukses tauwe, gara-gara aleta namainga tauwe, de nengka nassempajang nau mancaji massempajang, maja sipa'na nau mancaji makanja sipa'na, itu gara-gara kita. Makkeda Nabitta, lebbi malebbi itu tu seddie mupedecengi dibandingkan lino lolo lise alebbirenna. Itu luar biasa manfaatnya. Jadi makanya kita berupaya, kita mencari cara bagaimana gara-gara idi namadeceng bali bolata, bagaimana gara-gara idi nasukses sumpulolota, bagaimana gara-gara idi nattuju laleng jama-jamanna seji sellata. Mohon maaf, jangan sampai gara-gara idi nahina tauwe, gara-gara idi narenda tauwe. Pada dasarnya, siapa di antara kita yang selalu membuka aib saudaranya, naukka jana silessurenna, majeppu yetu tauwe, ipatallebbakan totu matu jana suatu saat nanti. Makanya ungkapan yang selalu kita dengar, agi-agi mutaneng, yetu tu muduppa. Narekko cengke mutaneng, cengke tu tu muduppa. Yekko sikola mutaneng, sikola tu muduppa. Tidak pernah kita dapat orang menanam pisang yang dia petik durian. Tidak pernah kita lihat orang menanam jagung yang dia petik adalah padi. Artinya, deceng tataneng, deceng totu tanyameng-nyamengi. Makko totu ko ja, ja tu tajama, sitongenna taduppa matotu matu ja tafigoe. Maka dari situlah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan di dalam keseharian kita, ri lalenna atuo-tuongetta, insya Allah, takkura sunge'e, takkura jate tuoe, tapi podangngi aleta, taro takkura jate tuoku, taro takkura sunge'ku, yang penting tattambami decekku. Makanya, Pesan di dalam Al-Quran, "Wailul likulli humazatil lumazah, allazi jama'a mala wa addada." Rogi ladde'i seddie tau. Narekko mappammula ele lettu wenni, tuli lino, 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 na de' maneng gaga ibadah najama. Itu orang paling rugi. Kenapa rugi? Karena yakinkan pada dirimu, lo tokko lo fega na de' mumate. Tega tokko lo, lo na de' mulele pammasena Puang Allah Ta'ala. Yang menolongmu nanti bukan apa yang ada pada dirimu sekarang, pakaianmu, hartamu, bukan. Tapi yang menolongmu adalah pahala dan kebaikan yang pernah kalian lakukan. Makanya, mega matotu tau Bapak Ibu, mattuju linona, mattuju matoi akhiratna. Jaji linona, jaji matoi akhiratna. Dan itu semua mudah-mudahan terjadi kepada kita semua, insya Allah. Amin. Oleh karena itu, paling terakhir yang ingin saya sampaikan adalah salawat Nabi, usahakan selalu kita agungkan di dalam keseharian kita. Aja lalo nalabe sessoe, nalabe wennie, narekko de nengka to massalawa ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Semiskin-miskinnya orang, sipeddi-peddi tauwe, sisekke-sekke tauwe adalah mereka yang mendengarkan nama Nabi, lalu mereka tidak bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ko tengkalinga senna Nabitta, assalawaki, assalawaki. Rumah yang besar, yekko loi makanja bolata, Nabi mengatakan, terangi rumahmu dengan bacaan Al-Quran, terangi rumahmu dengan salat. Ternyata bacaan Al-Quran, salat, salawat bisa menerangi rumah kita. Jaji manyameng matotu ko bolae. Narekko engka salong tallima, salong enneng, ifassalawa-salawai. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Makkeda bali bolae, haha, andala bali bolaku i. Salawa nafutara. Saya rasa defa ga tau macai narekko salawa ifutarakeng. Defa ga tau maranaka ko baca Quran nengkalinga. Heba matot. Ya habibi ya Muhammad. Nyameng pa yengkalinga. Anta syamsun, anta badrun. Enak metto yengkalinga ko salawa, maka biasakan itu di rumah. Yekko defa le gaga salong namo idi'na, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Mappakkomiro. Aja tosi na tuli ifutara elo salami. Elo makalalemi tuli ifutara. Nafonini tallima salong, enneng salong, naruntuk toni bali bola faddi isi. Muhammad, Muhammad. Makkeda bali bolana, "Musikmu, musikmu." Makkeda ero sewali naseng, "Isimmu murusu, isimmu." Jaji seddi makkeda musikmu, seddi makkeda isimmu. Naseng, "Undurui." Naseng, "Tutui daucilimmu." Apa ni ko mappakkero? Tapi kalau salawat itu bisa menenangkan. Bacaan Al-Quran itu lebih mengadamkan. Maka dari situlah mudah-mudahan kita senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, 1 jam saya berbicara di hadapan Bapak Ibu. Saya memohon maaf apabila ada kesalahan dan kekhilafan. Inti dari pembicaraan saya adalah, marilah kita di dalam keseharian kita perbaiki ukhuwah Islamiyah kita. Perbedaan terkadang muncul. Perbedaan maderri mompo. Tapi aja lalo na gara-gara perbedaangnge kita saling menghina. Aja lalo na gara-gara perbedaangnge kita saling merendahkan. Jangan. Maka dari situlah saudara seiman, insya Allah, niga yewa siwarekkengeng ko lino, iye tomi tu matu yewa sibawa ri esso namunrinna Puang Allah Ta'ala. Maka kita berdoa, mudah-mudahan kita selalu berkumpul dalam menggapai rahmat Allah. To maddeppu-deppungeng, sappai rennunna Puang Allah Ta'ala. Mammagi-magi matu ri esso namunri, to siaddeppu-deppungeng to matu tama ri laleng surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Saya mohon maaf apabila ada kesalahan dan kekhilafan. Saya hanya manusia biasa yang tidak luput dari kesalahan dan kekhilafan. Taddampengekka maraja, narekko engka werekkadaku tassifato, fangkaukekku tassitinaja. Insya Allah kita saling mendoakan. Mudah-mudahan kita semua selalu sukses. Mudah-mudahan kita panjang umur. Insya Allah kita bisa bahagia di dunia, bahagia di akhirat kelak. Amin ya rabbal alamin. Sekali lagi saya mohon maaf. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.